an·chingni old age pension, widow scheme, IGNOP ine agana. Ia gimikko an·ching man·na nanggipako, pekana release-an ka·chapja basakko. Da·alo PMAY-ni scheme mangmangkon, jekon skangoni Indira Gandhi Awas Yojana ine aganachim. Da·ode Prime Minister Awas Yojana ine agana. Da·oba na·songna gital setaigen ne? Da·o gital setaigen. Ia PMAY-na list ka·taigen. Ia PMAY-na da·o list ka·taio. Ua apsan nokdangko da sedamdambo mijarango man·gipako. Mija mangmangba warn ka·e aganbajok. Ia apsan mandena sedamna intai on·a ong·ode, you'll have to face the consequences ine mona. Criminal intention donga. It will attract certain CrPC, IPC. Uni gimin list ka·gipa mandeba jail sigen, man·gipaba jail sigen. Da·ode, na·simang angko nirokna gita MP seokjokba. Omongja? So uni gimin, na·simangde angkode MP scheme-ko sualna nimna salengkode MP seokja.